Aku punya mesin ketik baru lagi. Yeay. Ini produksi Jerman, Optima. Jadi kalau biasanya mesin ketik itu kertasnya vertikal. Nah, ini bisa horizontal. Ini nanti kita coba ya. Ini produksi Jerman, ini tahun 1970. Tapi kalau perusahaan si Optimanya ini dari Jerman ini dia mulai produksi mesin ketiknya di tahun 1930. Terus aku masih punya brother. Ini brother yang termasuk langka. Brother Deluxe 760 TR ini produksi Jepang. Terus si brother ini dia diproduksi itu mulai tahun 1920, 1930-an. Cuman si perusahaan brother ini dia berdiri di tahun 1908 di Jepang itu. Awalnya untuk memproduksi mesin jahit, terus perkembangannya waktu dia memproduksi mesin ketik.